Este es R7, un robot creado para trabajar sin parar, pero con un problema muy raro. Siempre quería dormir. Aunque no podía cansarse, todo el día fingía apagarse. Se tiraba al piso y hasta roncaba como un humano. Probó de todo para descansar. Se acostó en el cargador, como si fuera una cama. Se hizo una almohada con esponjas y hasta se tapó con un trapo. Pero un día, por accidente, activó un modo secreto llamado siesta digital, que le permitía descansar sin dejar de funcionar. Desde entonces, todos los robots quisieron usarlo. Y R7 se volvió famoso por inventar la primera siesta para robots.